Кэпсэ, ыһыах хайдах эбитий, туох интэриэһинэйи көрдүҥ уонна арааһа бэйэҥ эмиэ олоҥхолоотуҥ быһыылаах дии? Бу бастакынан мин ыһыах кыһыдьабын. 5 сыл кэнниттэн Саха сиригэр иккис сырыы. Олох бу астына дуоһуйа сылдьабын да диэххэ сөп. Ыһыах диэн саха былыргы төрүт үгэһин, сахалар эрэ да буолбакка былыргы түүр омуктар төрүт итэҕэллэрин, төрүт культураларын, тылларын-өстөрүн күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ сылдьар үгэстэрэ буоллаҕа дии. Ону мин бу илэ харахпынан көрөммүн үөрдүм аҕай. Ол иһин били астына дуохына сылдьабын, тэрээһин бөҕөтө арааха баар, барытыгар били тиийэ хатыыбын, ханна туох буола турарын, ханна эрэ хомустууллар, ханна эрэ чабырҕах ырыатыныллыылар, ханна эрэ тойуктууллар, олоҥхолууллар. Мин бэйэм эмиэ бу мааҕын республика тэриллибитин 100 сылын чэрчитинэн ыытыллар 100 киһи олоҥхо ааҕара диэн тэрээһин буола турар. Онно кыттан Дьулуруйар Норгун Боотур олоҥхоһуттан быһа тардан аахпытым. Маннык диэхэ Табылынна диһэригин Ытан наһаа табылыммата тоҕо диэтэр били ким бир саха буолбатахпын ону олоҥхо диэн бэйэтэ ити аан дойду эпостарыгар туспа соҕус туспа хайысхалаах били ыллыыр курдук ааҕаҕын дьахтар тыахын ытыырын үтүктүүгүн биитэр сороҕор били эр киһи саҥарарын тугу эмэ этэрин үтүктүүгүн ол иһин табыллыбыт наһаа табыллыбата.